Korektamente, Prome Minister Eman ta pone den konteksto di kon nos ta akinan. Nos a kuminsá e trayekto akinan durante di pandemia. Nos no ta papiando akinan di un fiansa general ku bo ta hasi pa kualkier proyekto. Nos ta papiando akinan di un fiansa ku a wòrdu hasí forsosamente den aña 2020, na momento ku e pais akinan ta pasando den e peor krísis di e historia moderno di e pais. Na e momento ku, si nos kòrda bèk, nos mester a sera frontera, avionnan no tabata drenta, hendenan mester tabata será den kas, hopi hende a pèrdè trabou. Na e momento einan, señor Presidente, dos di kada tres adulto na Aruba tabata dependé di gobièrnu pa por sobrebibí. Dos di kada tres adulto, algu ku nunka antes a pasa i despues tampoko. Pasobra sektor privá ta proveé, sektor públiko ta proveé, pero loke a pasa e tempu ei tabata algu eksepshonal. I ora ku bo ta topa e adultonan ei, mami, tata i famia riba kaya, ta yora pa un ayudo, anto bo tin ku buska un solushon. E tempu ei tambe nos tabata tin mester di plaka simplemente pa reskatá bida di hende, pasobra ku tabata un pandemia ku a afektá salud, señor Presidente. Ke men, tabata un momento hopi krítiko, kaminda ku sea bo ta disidí di no firma i tur hende ta muri, literalmente, òf bo ta skucha e grito di bo pueblo ku ta pidiu pa ayudo i ousilio i bo ta perkurá pa e plaka yega na un manera òf otro. Dia 13 di novèmber di aña 2020, ya ku ta importante pa nos pone e timeline, pero e timeline korekto, e timeline ku histórikamente tur hende por haya bèk i no un timeline ku ta wòrdu presentá mas bien den un intento un poko frustrá. Si nos bai bèk den tempu, 13 di novèmber aña 2020, señor Presidente, hopi hende tabata safe paden, anos a keda traha. I nos mester a firma, pasobra no tabata tin un sèn pretu mas ta drenta kaha di gobièrnu. Na sèptèmber promé ku esei kaba nos a logra finansiá fia plaka den merkado lokal, pero no tabata tin mas pa esei tampoko, señor Presidente. Kiko nos a firma na novèmber di 2020? Nos a firma pa e leinan ku Hulanda kier a pone komo kondishon, ta dos Rijkswetnan tabata ta. Unu tabata Rijkswet Raft, ku ta pa supervishon finansiero, i e otro tabata loke e tempu ei ta yama Che, despues Coho, ku ta esun pa reformanan. Ban pone asina. Dos Rijkswet ku nos a haya ku nos mester a aseptá. I no ta un kos ku gobièrnu su so a disidí. Gobièrnu bin parlamento numeroso biaha e tempu einan i parlamento a indiká na gobièrnu kiko pa hasi. I einanan, huntu ku parlamento a keda disidí ku nos ta bai firma pasobra e plaka ei ta nesesario pa reskatá bida di hende, pero mes momento e nos a firma pa pone e leinan den proseso. Kiko esei ke men, señor Presidente? Nos tabata sa ku e leinan aki di Raft i di Coho, Che òf Coho, ku Hulanda tabata imponé riba nos, no tabata ta korekto. Konstitushonalmente no tabata korekto, hurídikamente no tabata korekto i nan no tabata hustu. Pero Hulanda no kier a tende n'e momentonan ei. Nos tabata konvensí ku si nos manda e leinan aki den proseso, nan ta bai, por ehèmpel, Raad van State i Raad van Advies, ku ta bai duna konseho negativo i dicho hecho, e konsehonan ei a bin hopi negativo. I desde momento ei, nos mishon tabata ta eliminá e dos Rijkswetnan aki for di mesa. Esei tabata nos mishon. Pasobra tur konseho ta negativo, Parlamento no ta para tras di esaki, i esei ta loke nos a hasi.